Viva la mamma, affezionata a quella gonna un po' lunga, così elegantemente anni 50, sempre così sincera. Viva la mamma, viva le donne con i piedi per terra, le sorridenti miss del dopoguerra, pettinate come lei. Angeli ballano il rock. Ora tu non sei un sogno, tu sei vera. Viva la mamma perché se ti parlo di lei non sei gelosa. Viva la mamma, affezionata a quella Eh, dite che cosa faccio tutta stamattina? Che sto veramente fatto poco solo. Vabbè, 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 bella sta. Facendo un piace, sta, bravo. Guarda te che mi dite dove, ya, ya. Non ti preoccupare, figlio, subito mi serve. Faccio fare un mistero, eh, Non ti preoccupare, figlio, ti sai che devo fare. State tranquillo. Ecco fatto. Eh, guarda. Ho veramente una bella maglione. Ma con tutto rispetto, durante la notte. Lo so, lo so, mi deve essere brutta per una figlia, eh. No, ma te l'hai mamma. Oh figlio, scusate, venite pensando, mi lancio mi sta così piacere. Hai ragione, che mamma vado pure, devi cresciuta. Ah sì? Ah, che cosa siamo sulla faccia della terra? Effettivamente. Mio signore, mi faccio un po'. Mi sente parla sempre buono, sente parla sempre grillata, sente parla sempre cuscina. Ah, ma a me non è stato, pensate che faccio? O matrimonio, battesimo, comunione, come lei? Sì, ma sapete che lei, io ne tengo 40. Guarda, che scendi una buona salute. Io ci ho fatto già 15 anni in più e se non muori pure a questa età. No, è difficile, è difficile. Quando andate, signore? Andate. Potessi scoppiare sempre una guerra. Sì. Mi fosse richiamato. Il suo frutto è promesso. No, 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 non preoccupare, non preoccupare, che tanti nuovi guerre non ce ne sono. No. Allora non si dovrà calma, calma, tutto a posto, tutto a posto. Sì, signore, ma non potessi una pensarsi fatti lavoro. Una bella madre, mi mette su camonare. La pistola pronta. È stato buono. Mamma mia, bella. No, ragazzi, si vuole un guaio, non c'è più da capo. Signore, Eh. ma per dire caso che arriva c'è un viaggio, no? Eh. Tu viaggi che ne sai, ci dai. Sì. Vai di là con questo. Eh. E non potrò essere più. Così. Ah, che cosa siamo sulla faccia della terra? Ma voi ci pensate? Io, io sono una forte. Signore, basta una cosa, ma la cosa da faccia Se va pigliando un tipo, un guerra, e che so come potessi. E pure non mangiare sta cosa. Signore, se mettono un colpo alla macchina, una bella nota di suono. Ma che? Che cosa? Perché sei quando è che morire? No. Avete ragione, signore, avete ragione, ma lo so. Sapete che chi ne poco mestiere che faccio? A 5 anni, non che mangiate nel culo. Non posso studiare più. Poi mi sapesse chiamate reportuato. Ma no, hai ragione, hai ragione. Ma dimmi, non so che cosa all'era vince. Insomma, di mano, signore. Bravo, Ho sentito l'architetto. No, figlio, alla essere grosso. Mi grosso sul capo, l'architetto invece poi un tipo loro. Ma no, alla essere grosso, che la mamma ci lascia le grosse, sembrerà no, serve la dura e la piace. Scusa, che pensate che molto sento la sola. Ma senti, allora come dire non sono molto che ho fatto la luce, non posso dice. Figlio, pure ci ma va bene, molto. Non è vero, e ne è segno. Sì, no, la morte fosse una cosa bella. E invece che è molto vero e sembra tutto cosa. E io se fosse morto, te li sei pazzi e fosse un'andanza, se andesse a dove, e non mi potesse mangiare. Tu te lo pagare. Mi piace, la domanda è per voi, ma ci cantate stamattina, no? Mi piace? Si chiama Vascari. Guarda, guarda, dato che c'è Margherita. Che sta da cucinare tutti i giorni. Sì, che ne senti tutti i giorni. Ma non da fare questo a paga. Non metti da stanza mia, metti in capo letto. E dici tu qualcosa! Buongiorno, Pasqualino! Vi siete arrivati proprio! Qui a proposito, ho sempre incontrato prima giù Armandino Pastore! E quel vecchio fidanzato di tanto tempo fa! Non si è sposato! Ha detto che ci voleva vedere a tutti quanti e ci voleva venire a trovare. Quindi ragazzi fatto? Ha già guidato a pranzo! C'è più bello! Quanto sei brutto! Ma scriviamo genitori! Non mezz'ora a lei! Tutte le mattine dice buongiorno! E capito? Andiamo! Saluto signor! Saluto! E non ti schifo proprio! Signore, signore, non vi preoccupate! Chi? Guarda! Di tre giorni, mo! E quello di bello! Signore, ma perché va a ma posso mettere cristiano? Ma mia! Piacere a Dio! Guardate là! Chi non ci posso ancora pensare! Chi dice in Ah! Che cosa siamo sulla faccia della terra? Sì, ma mica presto perché devo fare la cucina. Oggi verrà a mangiare Pasqualino mio. Armandino Pastore! Armandino Pastore! Oh mamma mia, era asciutto pochissimo. Ai, ma dove vas? Adesso! Per arrivare questa faccia di mamma dai comprò. Ma che no, no. Ma che facessi una botta di fucile per sposarsi pure tu. No, io no, dissi, io mi era scusato, scusavo del figlio, come succedeva. Ma mamma lo sa, io voglio un furetto perché non mi volevo sposare, se non mi sposavo, va bene ha detto. E certo, dirà più grosso magari, ma di come avessimo fatto senza te. A proposito, ma i soldi ma dove li fai? Sì, signor, sa già tutte cose dopo a non ti preoccupare. Oh, ma che ha ragione mamma, come avessimo fatto senza te? Adesso dopo foto si sta cercando sotto. E allora ci lo vuoi Ah, ma resta Pasqualino, senza un altro. Ora, ma perché la trovo da due? No, non è come, ma è un compleanno mio. Già sì. Non volevo far scoprire le mani a Pasqualino. Ah, mamma mia. È morto, ragazzi, una bella messa. Senti che non voglio far sentire tuo marito. Ma che cosa? Che cosa? Che guarda come nasconde qualcosa, che qualche mistero ci sta sotto. Mamma, tu puoi fissare. Lo fisso, sì, sì, aspetta un momento. Cristina, ci stessa una tazza di caffè? Ma papà! No, ma tu mi hai vicino a me, ma quando mi è Margherita venuta a camarella? Anna mia, per me, a guarda, qualcosa da sotto, qualcosa nasconde. Mamma, ma a me pure mi pare strano. Ah, Ma che vuoi che potesse nascondere? Che non potesse dire, ma tu non hai. Che la telefono non era un assunto, guarda là, ma che è una cosa impressionante. Ah. Mamma, ma potesse essere pure una sosia. Non so se... Te la mezzo perché è la sosia. Mamma, la sosia non può mai E essere. già di tutta la scena, capito? Lei va via su questo fatto della società. La società non esiste. A me non mi fa, a me non mi convince. E Pasquale aspetta, Senti, mi saccio una cosa soltanto. Ma se non facciamo presto, o fa, che mi scemo a letto! Guardate, è mezzogiorno, e poi è mezzanotte, vedete? Sono le 11, Bernardi, sono le 11. Chi sto per me sa qualcosa è un quadro. Ma a me non mi fa nessuno! E chi sa farti? Secondo me, lo scemo non ti ha guerra. Ma no, ma perché stupiamo la guerra? Ma perché sì, Bernardi, tu a me non mi fai, capito? Non mi fai! Non funzionò! Ma è che faccio? Uno scapuliato. Bernardi, state accorto, ma che stai fissando pure? Ai mamma, ma non insistete troppo. Che ne fa già ci sta una guerra. Vedi, vedi, è scoppiata la guerra! Ah, ma neanche tu ne hai scoppiato niente, va Ma bene? faccio capire, ma che cartuccio no! Ma come andiamo a guerra? Sì, che scemo, sì. Ma tu vai a mettere chi capisce. Ecco il caffè. Vabbè, guarda, è tale e quale, Gianni è tale e quale. Ah. Signora, che mi guardate. No, niente, è un fatto mio. È tale e quale, Gianni, è tale e quale. Siete una cosa, eh? Ma come si chiama? Lauretta. E lui l'ha detto sapere, ma non mi sapevo un cognome. Ah, oh, cognome. Grazie mia. Si chiama cazzi mia, mi stava facendo anche il cuore che sta vero. Siete una cosa. Ma la famiglia tua, mamma tua, come si chiama? Antonietta. Antonietta che? Strega. Ma nessuno, signor. Mia mamma si chiama Antonietta Strega. Ah, ma strego come un liquore. Sì, sì, come un liquore, come un liquore. Ma che una cavolo, metti qua tutta la scrittura, guarda qua, guarda, che da fare? Gianni, questo come convince? Guarda là, che è tale e quale, è tale e quale. Domanda di indirizzo. Siete una cosa. Ma la tua famiglia dove abita? Mamma, un po' campusano. E papà, mia regina Elisabetta. Regina Elisabetta. E dove è sta via? A Sydney. A dove? In Australia, signora, là là. Siete una cosa, ma tu tieni che sta, c'è un parente, un zio, un nonno. Come, non c'è un nonno? Ah, sta capisci, sta qualcuno. Ma Ah. stanno di casa. Ah sì, pure, ritrovati cambia. Le salsicce, le salsamure. Mamma mia, che bella famiglia, che bella stanza dietro, mamma mia. Scusate, ma verrà mia volta. Gianni non mi fanno, a me non mi fanno, non mi convincono. Ma il campo ci sta sotto. Mamma, ma non vi preoccupate. Qualunque cosa io ho la mia carta vince. Brava. Invece tengo una bella amicizia con Palanara, e a rotto la capo cristiano. E chi si sa da mettere che registra in mano a dare nome per nome. Chi è? Stanno via a casa. Ecco cazzi mia qua. Oh, chi è? Chi è così? Ma ci ti sei tutta volta. Ma Gesù, è venuto di da cazzi mia, con Palanara. Chi che tenga cazzi mia? Ah, Gesù, da venire ancora la camera vostra. Veramente, sa, ci sono che si chiama Lauretta. Lauretta, ma chi è venuto? L'Italia con la gestione. Agostino sempre a disposizione. Senti, tu c'hai da troviamo. La cosa ti sta a pagare, che io oggi ho perso anche la fondata. Signor Mazzato, che fumano, so qui non sento. Non sai che io mi muoio a cucina per casa. Usavo, tanto tanto. Signor, ma già Ecco per dire, non parla di in casa tutto bene, Io, sette volte, mi trovo sicuro a fumare. E abbiamo trovato tutto qua. Sarebbe buona che si può schiattare. Vabbè, scusate, ma io me la c'hai, io c'hai a fare il servizio mio, una cosa succede per una giornata. Sì, sì, sì. Pure a scendere un fiume, era già fermato con un Sì, mi piace non parlare. Mamma, c'è capito? Perché a me non mi fanno, non mi fanno, non mi convincono. Come tornare, come tornare. Lauretta, ormai il giovane non da parte tua, che devo fare la cucina. Ah, finalmente! È stato fermo, sto signore della pazza. Che non c'è la caccia. Ma tanto per amico questo signore. Mi lascia stare, stare assai. Ma tu che non facesti venire il canto a pappagallo? Buona! non sono occupato niente. Ma no, insomma, ti viene appuntamento sicuro. Oh, pullman, tu hai traffico e hai fatto tanto. Tiene ragione, tiene ragione. Ma fammi sempre. E che vuole fare sta puntata? C'è un pizzato una cravatta io. Bella, bravo. I siamo tutti noi. Buon figlio, e figlio. Buon figlio, e figlio. Ma che figlio di cosa? Cristina! Eh? Mia moglie sta dentro. È uscita. È una vedere? Ma vuoi qualcosa? Sì, volevo sapere se ha visto la mia cravatta lì, c'ho prego da una trovo. Mi spiace, stamattina mi sono fugare. Ah, brava, allora c'è stata a fugare. Approfitto perché voglio bere, capito? Può bere? Sì, perché E posso si bere. dice, l'acqua la fugare. Non ci capito, l'acqua minerale mi fa male allo stomaco, va bene? Che mi ci sto mancando, sai? Va bene, ma non ci capito, io non so che processo devo fare quando bere un bicchiere d'acqua, va Allora bene? aspetta, devo parlare più Non signore, ma io non so fare la Dopo buona. dico, c'è cosa fare, la sa che fa male, magari si fa bene. Sì, signore, capito? Perché a così maritava cervello stamattina. Ah, Che e qui brutto non carattere che hai, hai un brutto carattere. Vivi, vieni che deve essere mia moglie. Chi è mia moglie? No, la figlia della signora a fianco va a trovare una cavalla. Bravo, dici grazie. Ah. Di giornata come la posso leggere? Ah, stai nervoso, eh? Dici, non ti dico, ma perché dovrei essere nervoso? Allora vi fatto pace con vostra moglie. Mamma mia, ma che ne sai così mia moglie? Che ne so, quel nostro divertimento mi viene ancora una piccata. Ah sì? No. Specialmente quando ti fa un programma noioso, con ti orecchi vicino al muro e sentivo che cosa. Ma non è che siamo intriganti, eh? No, guarda ma. Ma Luca, noi mi sentimmo. Il orecchio vicino ai paletti. No, vabbè, ma quello che è spontaneo. E se qualcuno si sta morendo, se qualcuno si sta ammazzando, se qualcuno si sta ammazzando. Ma che cosa va a succedere lì da sta casa? Ma adesso si prende cemento, uno sente pure se non vuole sentire. Ma perché la mia parte della cucina, metti nella cucina vostra. Ma così sa pure tutto quello che faccio. No, no, questo no. Ah. Ma un minuto fa, sapete cosa ho visto? Che hai visto? Io non lo voglio dire. Ah, dimmi quello che hai visto. Un giovanotto che si face la cameriera. Mamma mia, ma stai dicendo, vai? Vabbè, devo bere, devo andare. Che sta? Venga sì, la già bene. E che figlia, che fa testa di Sara? E chi è vostra Sara? Ma come sa già che finisce, metti la caparaccia. Grazie, grazie. E chi una volta una caparaccia, una volta una caparaccia ti manca sempre qualche cosa. E poi quando serve una caparaccia ci fa due Mi serve la capeta, tu non ti faccio La vecchia, la che si incantare da cucina. Che sta? Sta da fare ancora un bagno. Ah, sì, sì. Vado a fare bagno. Vado a fare bagno. Che soddisfazione, una volta tanto tu mandi a qualcuno. Io avevo le mani pure che, capito? Ma che c'è fatto? Che hai fatto? Tu alla cameriera la devi lasciare stare. Io non sono vado ma. E tu un'altra volta non fare il pomicione. Ma qua pomicione? Quello ci sta il suo consentimento. Io sono un innamorato. Vai giù. Ma non è possibile. Come non è possibile? Ma la famiglia lo sa. La famiglia non dice niente. Sì, che non torna nessuno. La mamma è morta, o padre non dice niente. Lasciamo stare il padre. Allora lasciamo stare il padre. Io nessuno, faccio e faccio nessuno. Faccio e faccio. Guarda, venite sta chiamando, mi ci facesse trasire in 10 euro. Non c'è sti cosa, Disgraziato la sei mamma e figlio, e non si faceva vedere più. Comunque lasciamo stare il padre, capito? Però certe cose in casa mia non si fanno. Ma volete vedere che siete gelosi? Ma il video. Ma non è che si fa l'umionella? Ma siete che la creatura può essere una figlia da amico. Ma non è perché io lo saccio come vanno queste cose. Appena una camera la figlia si dice, o signore pensa, a gatta 10 su 19. Allora se come si capisce? Ah, ma non vuole! Allora, ma non c'è scena la paura. Senta, voglio pagare lo servizio che fa. Datemi 10.000. 10.000 vado. Ecco, 10.000 vado, fatto un bello fattore, non ti faccio. Ma viene che si fa su questi vecchi rattoni. Aspettate, aspettate, non ve ne andate ancora. Che è successo? Si è la tua vasca Si è avviata. Vabbè, oggi notte se ne arriva di fretta. No, io non se ne sta. No, non non abusate che si dice, eh? Ma piglia con la Tusalem, ma piglia. Alzate a toccare la cameriera e ti faccio un'operazione neurochirurgica al cranio. No, ma no, che non è geloso! No, non mangi da ci, io me ne voglio e me lascio pure la scappare! E fai bene, ma guardi, tu. Eh no, Qui. mo invece resta. Giardina. Ah, ma scusa sempre. No, niente, stavo facendo una questione di prezzo, mi ha chiesto troppo, domani lo faccio fare da uno minorato. Eh no, ah, ma come serve mo? Sono tutta sudata. Mi devo fare un bagno. E va bene, se ti devi fare un bagno. Hai sentito la signora? Il suo pappo dice fallo bene e fallo in fretta, mi raccomando. Così, io penso che ci vuole pure lei tempo. Ecco che è facile, quando vedi inizi, è tutto difficile, no? Ah, sì? E va bene, capisco. Andate, andate, per qualunque cosa. C'è la cameriera a disposizione, andate. Grazie, grazie. Ma guardate un po', io mi chiamo che non si vede. E chi si manda paura? E così siamo gelosi della salute, è vero? Ma chi? Ma quando mai? Questa è pura pazzia! Ma come non porta a me della servetta? Anzi, no, la chiamo. Lauretta? Signor! Che stai facendo? Vieni qua! Signor, sto scovando! Stai scovando? Vai, vai, vai a vedere la ragazzina che sta facendo. Vecchio satiro! Aspetta Gianni, ma hai capito una cosa per un'altra! Eh, che succede? Ma niente, Lauretta, un fontanile, chiama Lauretta e falla sciccare fuori subito! Subito, immediatamente! Giannina! Giannina! Come ne va? Torniamo alla Lauretta! Ma io l'ho detto, sto scovando! Uè, Sta facendo queste parole! Perché io non Figlia, figlia, guarda come significano le parole. Dalla mattina alla sera, uno c'ha una, una mamma, vedi come la figlia sbagliata. No, sai come dice? Fate una macchina di noia, fate una bella sciupa! No, si qualcuno passa e sempre, si una bella risata invece. E perché? Perché il verbo scopare ha cambiato il suo significato. Anzi, quello. Ma zia Cristina e zia Bernardino fanno di sotto. Io non so come mangiare con loro. No, non sa niente. Perché Cristina non sa perché è troppa chiacchierò. E Bernardino, Bernardino, Anzi, io mi sento come l'eroina di un romanzo. Zitta, zitta! Chi te l'ha prima? Eroina, eroina, mazza, ma non si può dire più! Ah, non sai che una rottura di un romanzo, no? E invece è eccetera. Mi piace l'eroina! No, no, ma come basta su una bella risata! E sai perché? Perché anche l'eroina A cambiare il suo significato. Poi è fatto tu, è uguale, ha sempre preso. Ma va a morire ammazzata! Piace, piace, che è pure una maglione! Tu hai ragione! Hai ragione, eh? tutto fratello del tuo sorello! Ma la vuole subito! Ma che venite da città? Ma zitto, zitto, la nostra che non va avanti! Che è successo? Ah no, niente, ti ti sono scandaloso! Hai mangiato prima, sennò finisci nei piatti. Ha ragione! E comunque sappilo che io conosco il segreto tuo e non te lo voglio dire. Non ho capito, ma perché che cosa sa? Che cosa sa? Jackie sarà il mio asso nella manica e lo userò quando andrò da lavoro. Sì. E ti ripartirò. Ma ma chi sa? Si può sapere che cosa sa? Jackie, tu sei bravo, eh? Io? Ma chi te l'ha detto a te che io sono qua? Chi me l'ha detto? Eh, Lo so io e basta. Mamma! Mamma! ma che ti passa? La situazione diventa insostenibile, ma va capire, ci dico tutte cose e poi... Bravo perché è bello, no? È bello l'amico, bravo, bravo, La bravo. cucina qua c'è rimango solo con mia figlia qua nella casa mia. Ah, Hai capito? eh, Per le questo papà è tua. contento. Ecco. Oh, no! Sta piangendo perché è morto un altro. Ma chi pensa in America? Ecco. Ma posso pensare, cioè, No, così non ha capito. faccio capire proprio. Perché mi sento come adesso mi sento. Magari la situazione è diventata insostenibile. Vabbè, dammi sta chiave, ma capito, ci dico tutte cose e poi la ci. Ma che cercano? Ma che brutto fermo, tu. Ah, perché chi non sa perché la chiami? Si vede che mi mangio! Io, ma non ti posso dire quello che è successo, ma tu tieni fiducia in me. No. Dai, dai, dai. Ma che metto a fare un Maria la cinese. E come Bonezzo! È bello, bravo, ci facciamo un bello cocktail e con internazionale. Non mi credo. No. È normale, è certo che è una Agito, poi rimani qui sotto sta fatica qui. E che ne vuoi? Il signore di questa cosa è grande. Ma non ce l'avevi detto che ti metti sotto? Aspetta, che ci cambieremo, dai, dai. E allora me ne vado io. Loretta, Loretta! Mi sembra un consultino, no? E se non è cagare! Spila pure, spila dove sei stato tu. Tanto saccio che sta per vecchiare. Che non se ne accorge! È permesso? Avanti! Posso entrare? Siete voi, giù, siete voi! E come? La dottoressa da E casa. perché già faccio scusa ma? Io sempre sempre permesso quando si sto resto! Ora ne smango permesso c'è per me! Io non faccio un abbracciato! E con che si chiama che tu ne la mano? Ma perché che è successo? Non c'è niente! Asciuga la mano! Ma che non ti non è giornale? Sai che non faccio il giornale? Chi sta qua non è forte, chi sta l'avventuroso? E come si sta l'avventuroso? E lei è l'avventuroso, sì! Ah, capita per qualche poverino! No, di chi non lo leggo! Quando sono il figlio! Voi che ne sapete? Ah, capito, tu c'è gente da lì! No, ma c'è da ancora lì! Non ce la faccio! L'industria maggiore, è informata, ma è una persona che sa fare tutto qua! Signor Maggiore, io me ne vado a casa, signor Maggiore! Ah, aspettate! Non è che triste la raccomandazione, anche se non parto con Ma che devo volere a bussare, non ci capiamo! Lauretta cosa? È bello che lui è fermo, noi alla sul botte, capito? Non c'è niente, ma che è scoppiata la guerra! E chi te l'ha detto? Donna Raquel, segretamente! Ah, sta calma, sta calma. E che ne sa che donna Raquel? Ma come ha fatto scelta? Certo. Sì. Bernardo, tu secondo me fai sta scusa. Anche no, E perché tu ci sposi? La sicuro con matrimonio è bello. Ah sì, lo fa una cosa, se mi trova uno troppo dico che ne saccio, Cornello la Sì, una bella cosa è sotto e qualche proprietà, mi lasci la faccia! Bernardi, a così è rimasto pure un po' a girare, mo da trovi una bella moglie. Ma mi metto alla ricerca delle mie amiche te la do. Ma perché me la vuoi sta qui alla me, non mi fai scusare un po'? Io mi dai una troppo solo da me, capito? Non so perché non mi fai scusare, ma chi mi sposa a me? A chi non mi fai scusare? Chi sto qua? Ha capito qua? Ma non mi lasci a lasciare la porta aperta. È stato un fontanino, io la polizia adesso non è fantasia che sta tra di me. Io ho capito tutto no! Ma che capite, te? Un matrimonio non è buono! Ma che stai Non ci mettiamo mica qua! stai dicendo? Avete visto Giannina e Geppi? Hanno cane e gatto dalla mattina alla sera! Bravo, Bernardi! Te ne sono passato un po' come me! Basta un po'! Con tutto bene! Non ci mettiamo mica qua! Ma che sono sti figli? E la Ma com'è la cameriera? La cameriera sta là per Sì, ma stava solo sulla camera eh, bravo! Ecco i cazzi miei, tu adesso Ma vado. date come cazzo, se ne può Sì, mostrami solo sulla. Sì, ma come la gente? Ma, ma perché ma da così vicino di dare? Ci sei, ci sei! Che ma è un strano! E allora va un primo tu! Perché? Cristina! Allora, che fa? Perché non fa Cristina? Chiama Cristina. Che Cristina pirata è già della scusare il cuore. La puzza di sposare la puzza! Ah, Bernardi! Scusi che le pezzi, Ma non io! scopriamo niente! Non scopriamo niente, che me ne frughe! Ma tu secondo me scena è buona e capito tutto cosa. Sì, sì, viaggio capito! Perciò ma aspetta.